Tegereje Imana yari yicaye mu biti by'imyeroni, yarageze mu zabukuru. Imana iti iherezo uzabona Isaka. Aburahamu yategereje Imana, yari yicaye mu biti by'imyeroni, yarageze mu zabukuru. Imana iti iherezo uzabona Isaka. Haleluya. Ndizera ko muguwe neza, mukomeye. Imana yacu nihabwa icubahiro. Ni mwene so Revera Pasteur Jules ugarutse mu kiganiro imbere ya kamera. Ntangiye ndirimba akaririmbo kavuga ngo Aburahamu yategereje Imana, yarageze mu zabukuru. Ategereza Imana ngo yicaye, umunsi umwe ngo yategereje Imana yari yicaye mu biti by'imyeroni, ngo nuko Imana iramugenderera iramubwira ngo iherezo uzabona Isaka. Imana iguha umugisha wowe umaze igihe utegereje Imana. Nje kuvugana n'umuntu utegereje Imana, nje kuvugana n'umuntu ufite isezerano, nje kukubwira ngo Imana ntabwo yabeshe, Imana ntabwo ibesha. Iby'Imana yavuze no kubikora izabikora. Imana yacu nihabwe icubahiro. Imana ikugirire neza rero nshuti mwene data. Imana ize yiteho ubuzima bwawe, Imana ize igucira inzira, ize ikurwanirire mu izina rya Yesu. Hanyuma reba aho hantu hari akazogera, ugire gutyo ukozeho urutoki rwawe, wiyandikishe kuri iyi channel ya Nazareth Ministries kugira ngo video ugiyeho ujye uhita uyibona. Niwabikora Imana iraguha umugisha. Hanyuma wowe wamaze gukora subscribe, ndabigushimiye. Imana iguha umugisha. Nawe utarabikora bikore rwose, ni ibintu byoroshe. Imana irabiguhera umugisha. Ubundi iyi video ujye uyisangiza inshuti zawe. Reka rero twinjire mu ijambo ry'Imana. Nyemerera dusome ijambo ry'Imana. Umva ukuntu havuze. Igitabo cy'Abaheburayo ibice 11 umurongo waho turasoma umurongo waho wa 29 n'uwa 30. Ni 20 yonyine dusoma. Haravuze ngo kwizera niko kwatumye baca mu nyanja itukura nk'abaca ku musozi. Abanyegiputa nabo babigerageje bararengerwa. Reka some uyu murongo noneho wa 30 wumva ukuntu havuze. Aravuze ngo kwizera niko kwatumye inkike z'amabuye z'Yeriko ziriduka bamaze kuzizenguruka iminsi 7. Imana yacu nihabwe icubahiro. Tugiye kuvuga hejuru yo kwizera gatoya. Ntabwo dushobora kuba twavuga ku kwizera kuko ukwizera ni ibitangaza, ukwizera ni ibintu bihambaye. Njya nkunda kubwira abantu nkababwira ngo ukwizera ni igice kimwe cy'ibisazi. Kwizera ni igice kimwe cy'ibisazi. Umurokore wizeye sawa iyo muhuye ugira ngo yasaze, kubera ko ukwizera ni ibintu birengeye ubwenge bwa kimuntu. Wango ntushobora kwizera ukiri muri za logique ziwawe, bigusaba kubanza kuva muri za logique warangiza ukizera icyo Imana yavuze, warangiza ukizera icyo Imana yavuze ku buzima bwawe, ukizera isezerano ry'Imana, ukizera imbaraga z'Imana, ukizera ibyo abandi batizera. Imana yacu ihabwe icubahiro. Kwizera kurimwo ibice bibiri. Navuga harimwo ibice bibiri. Hari abantu usanga batazi Imana ariko ugasanga ibyo bakora barizera. Buriya n'abantu ba mu isi ya business n'abantu bizera. Buriya abantu baba mu isi yo kurima n'abantu bizera. Buriya hari ukwizera k'umurimyi, hari ukwizera k'umucuruzi, kagenda karangura kandi akaba yizeye ko imari yiwe azayicuruza. Bene ibyo nabyo ni ukwizera kw'abantu bagira. Ukwizera kw'ababibyi b'imbuto, bakizera ko imbuto bayihambye ariko izera. Burya nabyo ni ukwizera. Noneho munyemerere mvuge kuri uku kwizera kw'abana b'Imana, uku kwizera kw'abizera nyine kw'abakijijwe. Uku niko kwizera gukomeye nshaka kuvugaho. Imana ishaka ko ugira nanjye ngira.
abisiraheli bafite amasezerano. Imana yarababwiye ngo mbajyanye mu gihugu cy'amasezerano, igihugu cy'i Kanani. Ahantu Imana ibajyanye ni ahantu Imana yavuze, kandi bamaze imyaka myinshi bahategereje, baharindiriye. Igihe cyageze rero, Imana ihagurukije umuntu uri bubafate ukuboko bakagenda. Iyo ufite isezerano, igihe cy'isezerano kikagera, Imana iguhagurukiriza abantu bazakwinjiza muri wa mugambi w'isezerano. Imana ihagurukije Mose. Mose araje abajya imbere. Bibiliya iravuga habaye ibintu byinshi, sinjya kuvuga ibintu byabaye kugira ngo bagende, ariko baje kuba bagenda bagera ku nyanja. Bageze ku nyanja rero bahura n'inyanja nyine. Reka nkubwire ijambo rikomeye. Imana ivuga aho tujya, ariko ntabwo Imana ijya ivuga aho duca. Ndasubiramo, ntabwo Imana ishobora kuba yakubwira aho uzaca kugira ngo ugere iyo ugiye. Oya, kuko ivuze aho uzaca, ntabwo ushobora kuba watinyuka gutangira urugendo ngo ugende, kuko iyo ufite amasezerano, abanyamasezerano bose inzira bacamwo kugira ngo bazagere mu masezerano ni inzira zigoye. Ndasubiramo, abantu bose Imana yahaye amasezerano, abagiye bayageramwo bose baciye mu nzira zigiye zisa nk'izigoye. Kubera iki? Inzira zisa nk'izigora abanyamasezerano. Ni ukuvuga ngo Imana imanura icyubahiro cyayo ikakibika muri za nzira izaducishamo, niho igaragariza icyubahiro cyayo. Ndasubiramo, ntabwo Imana ivuga aho uzaca, ahubwo ivuga aho ujya. Ivuga aho ujya, ntivuga aho uca. Ivuze aho uca ntabwo wagenda, ariko kuko iba yakubwiye destination yawe, uragenda. Uba wizeye ko n'inzira ari nzima, ari nziza, zihari, zitunganye. Imana rero yari yabahishe iyo bazaca. Yiza kuba yababwiye aho bazaca, ntabwo bari guhaguruka. Ntabwo Mose yari kuba ari umuntu uri bubahagurutse ngo batware. Muribuka ko no mu nzira bahuye n'inzira zigoye, batangira kuza bidodomba batuka Imana, kubera kuko ibyo bari bizeye si byo babonye. Bari bizeye ko bahaguruka nyine bakagenda inzira ziteguye ari sawa, nta bibazo bazagira, ariko batangazwa no kugenda bahura n'ibintu bikomeye mu nzira, kubura ibyo kurya, bakarya manu, guhura n'izo nyanja. Rero aha ngo bari bageze ku nyanja, ariko ngo kwizera kwa Mose, marebosiya, kwizera kwa Mose kuramubwira ngo bwira abisiraheli bakomeze bagende. Imana yari imaze kubimubwira, kwizera kwe nawe ahita abyizera, arazavuga ngo nimukomeze mugende. Ngo arambura inkoni gutya hejuru y'amazi, ngo amazi acikamo kabiri. Bivuga ngo bambukira ku musozi bambukira ku musenyi, ahantu humutse nk'abagendera hejuru ku musozi. Kwizera niko kwabacishije mu nyanja, ariko kwizera kwa Mose. Imana ihabwa icyubahiro. Nshuti y'umusaraba, ntabwo ushobora kuba wagera mu mugambi w'Imana uri umuntu ubuze ukwizera. Bibiliya ivuga ngo baragenda bagera kuri Yeriko. Reka mvuge kuri Yeriko gatoya. Yeriko bahageze basanze hafunze cyane, kandi bategerezwa kugera muri Kanani, ariko Yeriko harafunzwe. Nawe umaze igihe ufite Yeriko, umaze igihe ufite Yeriko y'indwara, umaze igihe ufite Yeriko y'ubukene, umaze igihe ufite Yeriko y'ubushomeri, umaze igihe ufite Yeriko y'agacengerwa, umaze igihe ufite Yeriko y'amadeni, umaze igihe ufite Yeriko yo kuburaho, umaze igihe ufite Yeriko ya dokima urimo urasaba, umaze igihe ufite Yeriko yawe ni wowe uyizi, ariko naje kukubwira ngo gira ukwizera, Yeriko igiye kumeneka. Gira ukwizera kuraza kuba kwamena iyo Yeriko yiwa. Biravuga ngo bazengurutse karindwi. Injira nawe mu masengesho, uzenguruke Yeriko, uzenguruke icyo kibazo, uzenguruke ibyo bigeragezo. Biraza kuba byakurwaho no kwizera kwawe, biraza kuba byakurwaho no kuzenguruka kwawe mu buryo bwo gusenga, mu buryo bwo kwizera. Imana ikugirire neza, Imana iguhe umugisha. Abariye ibisubizo by'Imana bose babanje guhura n'ibibabroka,
babanje guhura n'ibibabuza kubirya. Reka nkubwire, umugisha w'Imana ntabwo ari ugupfa kuwugeraho, biragusaba kuba wabanje kuba wawuvunikiye. Biraza kugusaba kubanza kuba uri umuntu wizera, biraza kugusaba kubanza kuba uri umuntu usenga, biraza kugusaba kubanza kuba uri umuntu wegera Imana kugira ngo wakire imigisha y'Imana. Imana ikugirire neza, Imana igufashe, Imana ikwiyereke. Nyemerera nkusengera Imana. Data, mu izina rya Yesu, uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza, uri Imana y'imbaraga. Ndasengeye ubwoko bwawe ubugirire neza, ubaye ukwizera, ukwizera kwacishije Abisiraheli mu nyanja itukura, ugubahe. Uku kwizera kwatumye Yeriko zimeneka, ugutange. Umuntu wese umwongere ukwizera, bari bacitse intege, ubahe imbaraga, wiheshe icubahiro mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye, amen. Imana ikugirire neza, Imana iguhe umugisha, Imana ikwiyereke. Iyi video gisharinge inshuti zawe, niwabikora Imana irabiguhera umugisha. Shalom shalom.